Tini chwng oro je oro mangpili soklaimani karon wngkha obono, chwng saimano je Tripura ni Chief Minister borom gwnang Bikash Debbarma, Rampada Jamatia, Doctor Atul song, borok wngkha chini je kok, Kokborokni chwng tamni sinai siya abono kebengwi tong tabukbo. Haini bagwi chwng bongni photo no tini soklaikha. Tamni bagwi hwnkhe chwng saimano, abo wngkha chini odhikar. Kokborok wngkha subject state ni matter. Omo hai kheno chwng nukha je Dimasa rokni basa, abo chwng nukha clearly, omono NCERT rokno lutui mannai, ba Central Institute of Indian Languages ah jaga mannai. Bongni kok wngkha swijakmani wngkha tambai, oro nukha khe srai srai English alphabet bai no. Kintu aro Doctor Himanta Biswa Sarma kebengya borokno. Aro bo BJP, aro bo BJP sorkar no. Hai phano o BJP sorkar phano borok kebengya. Kintu oro khe tamni bai Kokborok bwsani bai borok kebeng? Abono chini proshno. Hwnkhe abo double standard nujai tongo. A samano Doctor Himanta Biswa Sarma je bororokni muchungtwi no khlaiwi tongo, bongni ichha twi. Karon bongni odhikar, bongni rights abo. Ani bai kintu chwng nukha chini oro wngkha khe je borok chwngno chapogwi siri tono je bongni muchungtwi khlainai. Aboni bai chwng tini o protibad khlaimani.